pere ja kodu unejutud . unes või ilmsi . Helen Tammeniit . päev on vajunud õhtusse . kätte on jõudnud magamamineku aeg . Tiina ja Taavi kodus on kell üheksa tuled juba kustus ning lapsed teki all . emmelt issilt musidki saadud ja nüüd ootavad nad und . ühtäkki kostab akna tagant krabin . Tiina ja Taavi ehmuvad jubedalt ning Tiina poeb vennavoodisse peitu . akna praost kostab kellegi jutt oh, . ma räägin sulle , vennas , neid aknaid läheb iga aastaga järjest raskemaks avada , nagu meie töö poleks juba niigi keeruline . mis sa seletad , ponks , sa ise jääd aastatega vanemaks , tuleb rohkem putru süüa ja trenni teha , küll siis jaksu ka tuleb . nüüd said Tiina ja Taavi aru , kes nende akna taga olid käes oli esimene detsember ja päkapikupoisid hakkasid hästi käituvatele lastele sussidesse üllatusi tooma . Tiina ronis venna voodist välja ja tundis veidi häbi , et sedasi kartma oli hakanud . üks kümneaastane tüdruk peaks ju teadma , et kolle pole olemas ja teisi tegelasi pole vaja karta . julgelt astus ta akna juurde ja küsis esimeselt sisenejalt elevusega . kas teie oletegi päkapikud ? me eelistame nimetust kingitoojad ega meie süüdi pole , et me päkapikkused oleme , porises esimene päkapikk . teine päkapikk tundus natukene ehmunud , ta ütles pisut kogeledes . tere , mina olen Nobenepp . ma pole väga harjunud inimestega kohtuma . lapsed peaksid juba ma sel ajal magama , kui me kohale ilmume . Tiina vabandas punastades . andke andeks , me tavaliselt magamegi , aga mul ei tulnud täna und . mu vennal Taavil vist ka mitte . Tiina pööras end ümber ja nägi enda taga tühja tuba suba hakkas kiiresti pöörlema ja silme ees virvendama . järgmisel hetkel leidis Tiina end pikali voodis ja ema oli toas tuld põlema panemas . tere hommikust , unimütsid , ilusat esimest detsembrit . oli see vast imelik unenägu , mõtles Tiina . ometi jooksis ta kiiresti sussi juurde , et näha , kas see oli ikka uni . sussi seest leidis ta kirja , mille oli kirjutanud keegi nobenäpp . kas tõesti juhtus kõik päriselt ? kiri oli järgmine . kallis Tiina , sa oled väga tubli tüdruk , oled viisakas ja heasüdamlik . sinu igapäevased teod on täis armastust lähedaste vastu . ole edasi nii hea laps ja sinu elu saab olema väga õnnelik . Tiina ei uskunud oma silmi , kas öised külalised olidki päriselt käinud . Taavi ei paistnud midagi mäletavat . hea tuju oli Tiinal igal juhul mitmeks päevaks tagatud ja hing armastust täis .